Tak ada lagi orang polis semayang jadi pening. Satu imam nak buat macam ni, tak ada. Semayang semua benda standardized, sikit-sikit benda. Ni tak wirid kuat-kuat lepas semayang ni, tak ikut mazhab Syafi'i. Yang tu tak benar. Di dalam kitab mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i, bukan kitab mazhab Syafi'i, kitab Imam Syafi'i, dia tidak suka imam berzikir kuat dengan makmum, kecuali dengan beberapa ketika untuk mengajar. Selepas daripada itu, hendaklah mendiamkan zikir dalam diam. Wa makatha qalilan, duduk sekejap, dia kata. Adapun hadis Ibnu Abbas yang kata Nabi berzikir kuat, yang dengar tu dia kata samalah macam Nabi bersemayang di atas mimbar. Beberapa ketika bukan kerana Nabi nak suruh kita semayang atas mimbar, nak bagi orang belakang tengok pergerakan dia. Kop depan yang nampak, belakang tak nampak, supaya orang nak tiru dia. Lepas itu kata Imam Syafi'i, dia semayang dalam keadaan biasa, baca yang tu perlis sama dengan Imam Syafi'i. Hak mana kata doa tak ramai-ramai tu keluar mazhab Syafi'i, dia yang keluar. Bukan sekadar keluar dari Syafi'i, keluar dari Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki pun dia keluar. Apakah hukum wirid selepas solat 5 waktu bersama imam? Hukumnya sunat. Faham tak lagi? Kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, bila kita selesai semayang, imam-imam mujtahid mengatakan afdal kita duduk bersama imam membaca zikir. Siapa yang ada hajat boleh keluar. Siapa yang tak ada keperluan apa-apa, afdal dia duduk bersama imam berzikir dan berdoa. Faham lagi? Ni ada mazhab baru pula, dia kata bid'ah zikir lepas semayang. Nampak? Itu bukan mazhab Islam. Itu mazhab Facebook. Doa lepas solat beramai-ramai ni memang tak ada dalam hadis. Tak diamalkan di zaman sahabat, tak diamalkan di zaman tabi'in, zaman imam mazhab pun tak ada. Kalau tuan-tuan baca kitab mazhab Syafi'i pun tak ada sebut doa ramai ni. Hubungan kita dengan imam terhenti bila imam bagi salam. Bila imam bagi salam aja, terhentilah hubungan kita dengan dia. Maksud kita boleh bangun, kita boleh wirid lebih panjang pada dia, kita boleh wirid pendek pada dia. So itu yang sunnah. Kalau ada orang nak doa, doalah sendiri-sendiri, tak apa. Tapi kalau tanya saya, di antara doa lepas solat dengan doa dalam solat, baik doa dalam solat. Kerana doa dalam solat lebih afdal daripada doa di luar solat, kerana ada hadis yang menyebut demikian. Sebelum memberi salam, dalam sujud, sebelum nak bagi salam tu, waktu tu doa, mustajab doa. Tapi jangan panjang kalau jadi imam. Kalau nak doa juga buat solat, nak panjang-panjang doa, buat solat sunat ba'diyah. Tu kita doa sebelum memberi salam tu, kita doalah panjang-panjang. Dalam sujud kita boleh doa panjang-panjang. Adapun doa beramai-ramai secara berjemaah lepas solat secara berterusan tidak diamalkan di zaman Nabi SAW. Kerana tak ada hadis pun yang menyebutkan demikian. Kalau Nabi solat dengan sahabat dia 5 kali sehari di Masjid Nabawi. Kalau Nabi doa ramai-ramai dengan sahabat, dah tentu riwayatnya banyak. Dan mesti ada versi doa Nabi lepas solat. Tapi tak ada versi. Sebab tu imam ada doa macam ni, ada imam masjid lain doa macam ni. Ada imam 2 rangkap. Kan? Said A dengan Said B. Amin. Al-Fatihah. Dah lah panjang, lenguh dah. Al-Fatihah. Said B pula. Beza-beza sebab apa? Sebab hadis tak ada. Maka kembalilah kepada salafus salih. Sebab tu kalau saya jadi imam, saya tak doa beramai. Orang macam belik tengok kan. Tak. Saya ingin bertanya, jelaskan hukum zikir doa berjamaah mengikuti dari Rasulullah SAW. Zikir dulu. Tengok lengkapnya di 37 masalah populer tentang masalah zikir beramai-ramai. Inna lillahi malaikatan, ada malaikat yatufuna alal ard, berkeliling di atas muka bumi. Lalu ketika malaikat itu menengok ada majelis zikir, maka dipanggilnya yang lain, alummu, mari kemari, mari ila hajajikum, inilah yang kalian cari. Akhirnya malaikat itu ikut berzikir. 2. Nabi menengok sahabat berzikir beramai-ramai. Lalu kata Nabi, ma ajlasakum, hadis riwayat Ahmad dalam kitab Al-Musnad, apa yang membuat kalian duduk berzikir? Kami berzikir mengingat Allah, nazkurullah wa nusabbihu, mengagungkan Allah. Wallah,
wallahi, demi Allah, ma'ajalasakum idza hadza, demi Allah, kalian duduk hanya karena zikir. Iya. Maka ketika mereka berdiri, apa kata malaikat? Qumu maghfuran lakum. Berdirilah, kalian semua sudah diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini tentang zikir bersama-sama. Lengkapnya lihat 37 masalah populer. Ustaz ambil dari buku apa? Natijatul fikri fil jahri bizzikri. Hadis-hadis tentang zikir jahar berjamaah disusun oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar, Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, meninggal tahun 911 Hijrah. Tentang berdoa bersama, 5 dalil. Pertama, Nabi Musa berdoa, Nabi Harun mengaminkan. Amin, amin, kata Nabi Harun. Siapa yang berdoa? Nabi Musa alaihissalam. Apa kata Allah? Qad ujibat da'watukuma. Doa kalian berdua dikabulkan Allah. Dalil kedua, ad-da'i wal mu'ammin fil syarikani fil ajri. Yang berdoa dan yang mengaminkan berkongsi. Saya yang berdoa, bapak ibu yang mengaminkan, kita berkongsi pahala. 3. La yajtami' malaun, sekelompok orang berkumpul, fayad'u ba'dhum, berdoa satu orang, wa yu'minuhum sa'iruhum, diaminkan yang lain, illa ajabahum Allah, Allah mengabulkan doa mereka. 3. Jibril berdoa, Nabi Muhammad mengaminkan. Amin. Siapa yang kau aminkan ya Rasulullah? Jibril. Apa kata Jibril? Mu'dan liman adraka Ramadan falam yughfarlah. Celaka orang yang jumpa Ramadan tapi tak dapat ampunan. Amin, kata Nabi Muhammad. Dalil kelima, sahabat berdoa, Nabi mengaminkan. Amin, kata Nabi. Sahabat yang lain minta, aminkanlah doaku ya Rasulullah. Sabaqaka, sahabatmu sudah mendahuluimu. Mohon penjelasan Ustaz mengenai kedudukan hadis di bawah ini. Dalam Sahih Bukhari dan Muslim disebutkan dalam bab zikir setelah sholat dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu, beliau berkata, sesungguhnya mengeraskan suara zikir ketika orang-orang usai melaksanakan sholat wajib merupakan kebiasaan dilakukan oleh Rasulullah di zaman Rasulullah SAW. Ibn Abbas menambahkan, aku mengetahui mereka selesai sholat dengan itu apabila aku mendengarkannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, ini hadis sahih memang, gitu kan? Dan boleh seseorang habis sholat mengeraskan suara ya. Tapi ada riwayat yang menjelaskan pengerasan suara di sini adalah Nabi SAW membaca, para sahabat membaca, dan suara mereka terdengar. Itu yang ada. Tapi tidak ada riwayat yang menjelaskan kepada kita kalau itu Nabi SAW lakukan secara berjamaah. Nabi SAW yang baca ayat kursi semua sahabat ikut, bukan begitu yang dimaksud. Karena riwayat yang kedua, ada riwayat yang lain menjelaskan selain riwayat Ibnu Abbas ini, kalau Nabi SAW membaca dan sahabat membaca. Misal di sini baca ayat kursi, di sana baca Al-Ikhlas, sana baca Subhanallah 33, bebas, tidak terikat dengan satu panduan. Itu yang ada, Allahu a'lam. Tentu sekali lagi ini bukan menyalahkan ya. Kalau ada teman-teman di sini, saya akan selalu mengingatkan dalam pengajian sekarang, karena ini sudah banyak orang yang mau menyebarin fitnah ke sana sini. Kalau antum berpegang pada dalil, berzikir berjamaah setelah sholat, lalu rame-rame sama-sama punya dalil, silahkan kerjakan. Kita semua sedang belanja di supermarket, tanggung jawab sendiri, kan gitu. Kalau antum anggap itu benar, silahkan jalankan, jangan dianggap menyalahkan. Saya berbicara sebatas apa yang saya ketahui, dan ini niatnya hanya kehati-hatian, supaya jangan sampai keliru.